Pas de vacances sans accident. Malheureusement, 9 alpinistes avaient disparu, je vous le disais hier, dans le massif du Mont Blanc. Les corps de 4 d'entre eux, 4 militaires italiens, ont été retrouvés. Les recherches pour tenter de localiser les 5 autres personnes, des Français, ont été suspendues ce soir. Valérie Gaget. Les recherches ont été interrompues en fin de matinée et ne reprendront sans doute pas. Seuls 4 jeunes militaires italiens tués hier par l'Avalanche ont pu être retrouvés. 5 Français, parmi lesquels 2 femmes, sont encore ensevelis sous la glace. Les Français qui sont, eux, dans la partie amont de l'Avalanche, dans un axe beaucoup plus pentu et dangereux, on suppose qu'ils ont été emportés, balayés, qu'ils se trouvent enfouis dans des crevasses extrêmement profondes ou qu'ils ont basculé dans la Combe maudite. Pour les sauveteurs, impossible de fouiller en profondeur les énormes blocs de glace qui se sont détachés hier du dôme du Goûter dans le Mont Blanc. Un gendarme a expliqué que certains de ces séracs avaient la taille d'un immeuble. C'est un endroit relativement étroit, point de passage obligé lorsqu'on descend par cette voie du Mont Blanc. Et il faut être très attentif, effectivement, mais jusqu'à la fin de saison, il n'est peut-être pas très conseillé de rester longtemps dans ce secteur, hein. Dès ce matin, la montagne a à nouveau montré ses dangers. Au col du Maudit, une petite avalanche de neige a emporté 2 personnes. D'autres alpinistes qui se trouvaient fort heureusement à proximité ont pu rapidement les dégager.